Tai la jipa toh sabi, etu atha toh kiba hoina ase de, sabi bhal para na viewers khan na. Cho. Cho, utu atha toh tai iphale side la toh kati dina ase, iphale side la cho sabi. Iphale side la kati dina ase. To etia toh olop bi baji na ase. Cho. B. Class B. Tu mami bimar ase, tai mami bimar howa toh bhal hobole mon jai na najai? Jai. Mon jai? Pratna kore na nakore mami karne? Pray kore na nakore? Kore. Kore. Hi, viewers aru family members, Naga manu khan sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji ekta mon dukh laga video ekta ase, kobole napare, hoilebi koa nishina bishi mon dukh ekta ase. Etu yate moi logote didi ekta buhina ase, tai 30 years above manu ase, aru tai la naam toh hoile Phamlem. Aru tai laga bimar toh hoile already 2 years hoi jaise, etu tongue cancer na. Etu tai moikhan toh jipa bhal ase, tai la jipa toh hoile atha chuli jai kena ase, mane etu puka para khai kena, khao para khai kena, etia toh tai ke half toh nathaka hoi jaise. Etu karne tai kotha kobole bi bishi dukh ase, aru tai la kotha khan bi clear nohoi. Etu para yate brother loi kena ahi kena ase, tai laga ghor manu he ase. Aru tai la mota toh alag jaga te kam te olai jai na ase, etu para tai ekla loi kena moikhan yate ahi ase. To viewers khan ke moi firstly kobole mon thaka toh, morom kurina tai khan laga dukh toh ekbar huni dibi. Moikhan bi, tahan etia Dimapur te bohi ase, Signal Angami Village, tahan tate tai boini la ghor te thaki ase. Aru tahan toh treatment kuri kena etia toh hoile chemo maria laga, tahan laga kotha report hisab te fourth wala stage te ase koina huni ase. Tai etia toh doctor khan para koa toh hoile tahan operation lobole chance nai, hoilebi last toh hoile etia chemo laga chance ase koise. To etia tahan chemo maribo karne poisa lage. To tahan para poila poila para treatment kurina aha toh hoile poisa toh bishi phekai kena khotom hoi kena ghor manu para bi alag alag para bi bishi modot kuri dise. To etia toh tahan bisaribole jaga nai aru hutibole laga aru mangibole laga jaga nai koi ase. To finally contact kuri kena tahan laga opor te kotha kobole aru charity video banabole ahi kena ase. Etu karne aru tahan para kinika shuru hoise, etu khan sob ekta aru brother para bi tahan laga family background bi kinika kinika ase, etu koi dile bishi bhal ase. Etu karne apuni para he ki halat te ase aru ki karne matise, etu ekta ekta koi dile bishi bhal ase viewers khan logote. Acha, moi pehla Isor ke thanks dia ase, apni khan eneka ahai dia karne bi apni ke thanks dia ase. Moikhan aji didi karne apni khan ke mata nisna apni khan bi moikhan ke time dibole para karne apni khan ke bi aru Isor ke bi thanks dia ase. Aru yate thaka didi toh hoile moi laga dangor baba laga bacha ase. Tai yate hi thaki kena tai bimar hoi kena etu chapa te olop ghao olai na shuru kurise. Hoina tai etu kura toh hoile moikhan aste aste treatment khan toh kuri thaki kuri kena thakise hoile bi 2 years hoi jaise aro manu khan bi bishi madad kuri kena ahise aro moikhan laga family side bi para tak try kurise hoile bi etia bi bhal hua nai, etia bi aro bishi bishi te hoi jaise, hoi kena etia moikhan stage 4 te punji jaise. To tai etia toh hoile chemo mara bi aro chemo hi mari bi ena toh koi ase hoile bi moikhan bi moikhan laga family side bi hajira khan kore aro etia kuri kena etia kha khan family hoa para toh moikhan bi napare. Etu para aji apni khan ke bi upai nai, moikhan bi apni khan ke madad mangibole mon thaka karne kuni kiman pare apni khan prarthana de aru tai karne bi yad kuri dibi. Isor para he tai ke bi bhal kuri dibole karne aru ek din apni khan la osor te tai bi Isor laga naam ucha kuribole karne aru kunba aru bi parile apni khan 1 toka para loi kena apni khan kiman pare tai ke sai kena moikhan kineka apni khan pare koina tai karne bi madad kuri dibi de koina apni khan kiman pare ena request bi mangi ase. Moikhan etia toh kon ke nohote kon ke namange, moikhan laga family para bi eneka napara hoa karne apni khan ke bi eneka aji apni khan laga madad lagi ase koina apni khan ke etu bi request kuri ase. Acha, chemo ekta maribole karne kiman nishina poisa jai? 5000. 5000? Hoi. To etu kiman kiman maribo lage, etu eku koi na ase na doctor khan para? Oh, seven mari kena ase, atta jabo. Seven maribole ase. Oh, seven maribole ase. Eta three hi mari kena ase. Tinta mari kena ase na? Hoi. Acha. To apuni dukh pai ase hoile bi apuni laga ni muk pra bi viewers khan logote modot dile takhan hi modot kuribo. Etu pra apuni eku kobole paribo na naparibo? Dukh to pai thakibo. Apuni paribo koile kobo, nohole to upai nai. Paribo na? To ini apuni laga dukh apuni ekbar share kuri dibi, kile koile sa khan para modot dibole ase moikhan ke na. Etu karne apuni laga kinika dukh pai ase, apuni bi takhan logote ki apuni laga mon te bekha to ki kobole mon jai, takhan logote ekbar koi sabi de. Ini moi dhuri dibo kobi. Manu khan, khandan khan pra, osor manu khan pra bishi modot kurise, hoile bi ami la bemar toh bhal nohoi. Aro poisa bi bishi jaise, treatment efale, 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 hospital pasta hospital te jaise. Etia toh bhal nohoi. Etia bi doctor khan pra koi ase, 5 lakh toh pay kuribo ena koise. Medicine aro chemo etu kurile ekta upai ase, nohole toh upai nai ena koa pra. Ami la mon toh kura kuribo na, kura bhabna kuribo na. Prarthana kuri thake, etu noksa toh laga talent toh sai na. Tai mota ko manu khan toh mota kura toh kuri na. Ami bi mota dangor la kuribo koina tai ke phone kuri ase. Tai toh absent hoi na ami la dukh sai na ahe na. Sai dile karne mota se thanks ase. Apni khan la prarthana, apni khan la mota bishi la kuri ase koina. Etu janai di ase. Acha, tai para koi dishe, kunba huni thakibo pare. Tai koa toh, doctor khan para koa toh, 5 lakhs nisna ready kuribi, enika radiation maribo aru chemo maribole enika koa la huni pai ase. Acha, toh doctor para etu operation toh lobole naparibo koise na? Toh chance nai koi ase. Moi apna khan ke ghao khan bi dekhai dibo, tai kinika ase. Toh bishi afsos laga kotha ki ase koile, bacha ekta ase, etu bacha toh 5 years chokra ekta ase. Aru yate ama tu enika bimar hoi kena ase, toh bacha ke bi sabole napare, ghor la kam bi kuribole napare, etu la halat te thaki ase. Tai la bhoni khan para he tai ke sa laga aru tai la bhoni la ghor te boha dikhi pai ase. Toh koa nisna moi apna khan ke tai la ghao khan dikhai na aru moi apna khan ke aru kotha kobole mon ase de. Viewers khan logote moi didi laga bimar tai la ghao tu ekbar dikhabole mon ase. Apna khan camera te dikhi ase, etu jipa tu hoile ekta side tu hoile puka para khai kena khotom hoi jaise. Tai enika thakia karne khabole bi napare, bohibole bi napare, kotha kobole bi napare laga dikhi ase. Sabi, ami khan toh jipa bhal thake hoile bi tai la toh bimar, cancer aru etu laga puka para khai kena pura etu khotom hoi jai ase. Aste aste ena hoi jai ase. Etu para ami khan mili kena etu rokhabo karne etia ami khan nichu ki pare etu ekta duta hoile bi tai karne modot kuri dise koile toh tai ke bi khushi aru bhal jiban pabo karne akha rakhi ase. Etu karne etu apna khan opor te etu dekhai di ase de. To koa nishina apna khan ke sob dekhai dishe. To moi laga side para bi request kule mon thaka to, oi, moikhan charity video khan hodai banai thake, hoile bi apni khan para ketia bi alchi na kuri de. Aro manu laga dukh ekta de sai kena modot na kuri kena bohibole napare. Moi para modot kura nohoi, apna khan he modot kura laga ase. Etu tahan etia bishi needs ekta de ase. Tai laga ghao bi sabi pura etia to hardi ekla bachi kena ase. Etu para sai kena bi bishi morom ekta lagi ase. Etu para ami khan mili kena ekjun para bishi dibole napare, hoile bi eni pani drop jama kura nishina ekjun para 1 taka, 2 taka, 10 taka dia toh hoile takhan karne bishi modot ekta pabole ase. Etu karne aji bi ami khan laga mission ekta nimite yate didi ekta dikhi ase. Etia alag time te koishe koile toh jawan ekta ase, tai kam khan hobi ki ki hoile bi ekdam bacha karne, family karne kuribole laga time ekta ase, hoile bi tai bimar hoina dukh paina thaki ase. Tai prarthana kurina thakia karne Isor la morom para aji moikhan log pabole parise koina tai laga mukh para bi etu koi ase. Etu para ami khan ki pare apna lagise koile contact kuri kena takhan la ghor te ahi kena prarthana kuri dile bishi bhal ase, aro dibole para manu para tai karne dile bi bishi bhal ase, aro dibole napara manu para video share kuri di kena kunba toh bhal kam kuribole bishi mon jabi thakibo, modot kuribole bishi mon jabi thakibo, etu khan ke modot kuribole bishi bhal. Aro doctor nurse khan kunba sai thakise koile bi enika khan ke toh bishi bhal para aro bi care kurina sai dile bishi blessing ekta hobole ase koina etu koi di ase. So apuni khan ki modot dibole mon ase, apuni khan la side pra willingly apuni khan pra tai karne donate kurise koile toh apuni khan karne bishi blessing ekta, aru koa nishina tai khan bi etu loi kena biswas ekta, mon dangor ekta hobole laga time ahibo de koina etu koi di ase. Aru next update te log kuribo. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye. B. Class B. Tu mami bimar ase, tai mami bimar howa tu bhal hobole mon jai na najai? Jai. Mon jai? Pratna kore na nakore mami karne? Pray kore na nakore? Kore. Kore? Acha, joldi mami bhal hobole karne pratna te modot kuri dibi de, kobi na tai etu sai kena. Kobi na. Pray modot kuri dibi de, kobi na. Pray modot kuri dibi. Mami joldi bhal hobo aro khushi pra mami logote buhibole mon jai na? Baba toh pray kore na nakore mami karne? Kore. Kore na? Thik ase. Etu bacha tu etu ase, age te koa nishina 5 years bacha. To etu ekla chokra ase, etu pra apuni khan etu khan sob family sai kena morom kuri dibi koina etu kobole mon ase. Bye bye kobi.